Hello, my beautiful angel. Good morning. Abeg, no vex say I send you message for WhatsApp. So I see your number for Facebook. So as I just dey see you, say I just like you. You understand? Because I know say you be single mother. So na say whether me and you, whether we fit dey do one or two things. So as you still dey reason am, just let me know. I really love you, eh? Abeg, who be this? Wait o. You just see my number for Facebook, na you dey voice give me for WhatsApp, na you dey write me for WhatsApp. Which kind thing be that one? Abi you no get work this morning wey you dey work? As I dey here, say I get work, man dey work o. Which kind nonsense be that one? For your life, no try am again. Which kind stupid thing be that one, sef? You may have am pay. Na me you dey ask whether you no get work. Just because say I see you for Facebook, I say, "Okay, let me ask you." Say whether me and you fit dey. Now you come dey ask me yeah question. Which kind nonsense be that one? Abi you no be single mother? Yeah, abi, okay, now let's say you get work. Which work wey you get? No be to bath baby. Eh? No be to bath baby. Which kind nonsense? Nonsense human being. Mugu, she goat. So na me you dey curse, abi? Yeah, see me see trouble. Na by force, na by force to reply person for WhatsApp. I say wey no dey write me again. Which kind nonsense be that one? Abi that dey worry you. You no get sense at all, yeah. You know your one single sense you no get. I be single mother, fine. I be single mother. Call me bath the children now. Over sabi. If I be single mother, concern you put. I provoke kill you. Idiot, awale. Now I know the reason why your first boyfriend wan leave you because of this your bad character, bad mouth, no sabi talk. Person wey no know before you write you for WhatsApp say, ah, he want me, wey be say una dey run things together. For you to say yes or no, just begin dey insult am. Mumu girl, me Ogun kill you for there. See, I no blame you, I no blame you. Na my father wey dey hurry me say me I marry, eh? Na I blame. Understand? Na my father na I blame, not be you. If not, I for no dey receive this insult. You single mother. Get out. Na Ogun na go still kill you. Na me you dey call. See this idiot wey no get work early morning dey write woman for WhatsApp. You dey mad. You know where I be? Hey, Germany. I no blame you, sha, you, yeah, I no blame you. Na Ogun go kill you for where you dey, so na Ogun na go kill you. Since you no get work now, una dey fancy go mother house when I wanted to chop. Food kill you there. Fool. No go find work, where your mate dey find work. Such person be bedside. Ooh, see this mugu wey I wan help. You fine? No, tell me say you fine now. No be only nyash wey you carry. You get breast? You get breast? Tell me now, you get breast? Mugu, idiot. Because I just say, okay, I see you for Facebook like person wey dey beg husband. Now I say, okay, let me help you. Now you come begin dey insult me. No be your fault. Na Ogun na go kill you. Na van. Where? Get out of my phone. If you send me message again, Ogun go kill you.